Nawr, mae 2020 wedi bod yn flwyddyn od iawn. Ond un peth sydd wedi cadw fi i fynd yn enwedig yn ystod y lockdown oedd gwylio TikToks. Mae TikToks Cymraeg wedi dod yn fwy boblogaidd yn ddiweddar ac felly o'n i'n meddwl bydden ni yn reacto i gwbl o TikToks Cymraeg gore i fi wedi gweld mor belled. Nawr, y cwestiwn yw, beth sy'n neud TikTok Cymraeg da? Fi'n credu bod lot o Dafydd Iwan, bach o bicer y man, sosban fach, ac yn anffodus, lot o bobl yn trial gweud fod PopT ping yn air go iawn. Dyw e ddim. Nawr, cyn i ni fynd ymellach, newch yn siŵr eich bod chi'n gwasgu ar y bwtwn Tanysgrifio isod mwyn cadw up-to-date gyda beth sy'n digwydd ar y sianel PopT. Sa'i cweit yn teimlo'n barod eto. Fi'n credu bod angen i fi wisgo rhywbeth sydd bach yn fwy Gymreig. Barod. Coni off dy'r TikTok gynta. Fi'n gwybod bod hwn mynd i fod yn brilliant yn barod achos y gan. Dyma oedd y gan o'ch chi moyn mewn disgo ysgol gynradd. Gwych. Yr unig beth ydyn ni'n gweud yw, pam mae fe'n gorffen mor sydyn? Mae'n gael mwy o moves. Dechreuad da iawn i'r TikToks. Dawnsio, hei Mr Urdd, a drai goch ar y sgrin. Bydd arall fyddwch chi moyn. Ymlaen ar fideo nesaf. I've just realised something, that in Welsh, chicken is... Is Criw. Cymraeg lefel and o'n handy weithiau. But if you say I'm eating a chicken burger, you'd say dwi'n bita... Burger Criw iar. Sa'n dod i TikTok i ddysgu sut i gweud Criw iar. Cyw iar, cyw, chick, iar hen. Chicken. Chicken. Chicken burger. Chicken burger. Chicken burger. Dyma beth dylwn ni fod yn dysgu yn ysgol. Pam o'n i ddim yn gwybod am hyn cyn nawr? Dyna'r cwestiwn. 9 allan o 10 i'r TikTok yma, achos faint mor mind-blown ydw i. Enw'r TikTok nesa yw 5 things you'll find in a Welsh kitchen. Sa'n gwybod beth yw'r gwahaniaeth rhwng kitchen Gymreig a kitchen Saesneg, ond cawn weld. Hello, my name's Caitlin Kine and welcome to 5 things you'll find in a Welsh kitchen. Pam yn sgrichen? Pam mae mor excited? Up first, we have an oven and a grill. Mynd deall y TikTok nawr. A mae hyn iawn. Dyna'r unig ffordd i alw ffwrn yn Saesneg. Oven. You put your lasagna in there and your bacon in there. You don't put it in the pan because it's it gets too much fat on it. Up next is a classic microwave. Or if you want to be really Welsh, a PopT ping. Right. Mynd i ddweud hwn am y tro laf. Does dim siwd gair a PopT ping. Microdon yn iawn. PopT ping ddim. Just neud lan. Even though I've never called it a PopT ping in my whole entire South Walian life. Exactly. Byth i gael fe'n PopT ping achos it doesn't exist. Now you may be fancying have your own little laundry room, but I don't, so I have mine in my kitchen. A washing machine! You don't cook food, but you put your clothes and then makes them all clean. For all you tea and coffee lovers, a kettle! Nes i fwynhau'r TikTok yna bod fi ddim yn expert yn y gegin o gwbl. Oedd yn ddoniol, oedd y PopT ping wedi annoio fi tym o bach, so na i roi 6 allan o 10 i'r TikTok yma. Bore da plant. Bore da, Mrs Jones, a ffrindiau. Hwna'n glasig mewn ysgolion Cymraeg. Lush. Eisteddwch. Geometric shapes, isn't that exciting, blwyddyn 2? Na, bydde ddim yn exciting. O gwbl. Mrs Evans, any chance I could borrow you for just a minute? No, thank you. Fabulous artist. Sean, hello. How are you feeling after yesterday?
You're looking a lot better, lovely. Glad to see you back in school. Pam wedi bod yn sarcastic I Siôn? Dyna yng nghwestiwn ni. Give him a break. Mae wedi bod yn dost. Excuse me, girls at the back. A nawr mae'n clico. Pwy mae'n meddwl yw I? I know any of you, and I can hear your voices. Quieten down, please, box out. Mrs. Evans, nice seeing you blwyddyn da. Enjoy the rest of your day. Well, it wasn't nice seeing you. Ddim yn lygo'r ffordd nath I siarad y Siôn. Na'r clico. Oedd TikTok yn dda, ond o'n I ddim yn lygo y cymeriad. So, 4 allan o 10. Ymlaen yn ni ar TikTok nesa. Are you Welsh? I am from Wales, yeah. I've got a friend from Wales, you must know them. Dyna literally be mae pawb yn gweud pan ti'n mynd ar wyliau. Mae rhywun yn assumo bod ti'n nabod pawb o Gymru. Wel, ni ddim, alright? Wales is a pretty big place, not everyone in Wales knows each other. Her name's Caris. Caris Jones from Swansea. Abertawe? Yeah, she lives in Uplands. I do know Caris, but that's beside the point. Not every... Do you know what? Maybe everyone does know each other in Wales. Yr unig bryd na I cytuno bod pawb yn nabod pawb yw yn y Steddfod. Chymod, chi'n trial, rysio I fynd I ragbrawf, mynd I gystadlu, a wedyn ma'ch myngi, ma'ch mam, yn stopo I siarad y pawb fel... O, gosh, di wedi gweld ti ers blynydde. O, na ti, o, siwr y teulu. Ei, come on, fel mae pawb yng Nghymru a nabod pawb yn Steddfod. Dyna'r cwestiwn. Felly, diolch yn fawr am wylio. Cofiwch, os wnaethoch chi fwynhau, I danysgrifio a licio isod fyna rywle. A chofiwch I ddod nôl I wylio'r fideo nesaf ar sianel PopT. Tan tro nesa, tara!